bike bo sundor kha. Tei o nokni bike kari porjonto, scooty kari porjonto borok bukhuk langkha. Hwnkhe oroni rod tod nakha, it rok nakha, norok mageo mal nai di, oroni je nokphang rok mal nai di. Hwnkhe gate rok tangkha, bui nok nogo thangwi hang rutugwi kha. Hwnkhe oro kaisa gotona emon, emon, emon kunu birat gotona amo emon buya. Borok budoi bwkhwi holo thang tongkha na. Phiya bwkhwi holo thang phano borokni gathering hwnkhe o bwskangni chini takhuk Nirmolni nogo khe borokni gathering. Hwnkhe chwng emon nukha oro reka tangnai poito borok bukha. Ga nogo no hai poito bukha. Hwnkhe obo to chini area ni borok bo sojo khanani moto condition o kwrwi. Karon chwng naio santi peace naio chini Tipra Motha. Hwnkhe Tipra Mothani chini oro chini bike koyekta chwngno borok direct no bukhukha. Chwngbo bam phaikha, nok nukna, bike bukhukjak rok. Hwnkhe obo to ekdom tamni sanai bono totally pre-plan. Mo kaisa ekdom, mane tamni bono ekdom pre-plan obo. Puila ni simi uansukjak kaisa plan. Hwnkhe borok ekdom mane tamni sanai meeting o phai ba tangwi tini weapons twina bono, tangwi da seng twina. Borokni gulai tangwi sengnai. Tini nukha oro police rok poito gulai bai kokjak kha. Ha? Mane totally sompurno pre-plan obo. Hwnkhe gari borokni, even gari o poito borokni amtwi ostro weapons tongo. Hwnkhe oro ang last o khna hika. Gom hai mai gotona wng tongkha, hwnkhe chwng phaikha, hwnkhe naikha, obo kintu bastob kubui. Hwnkhe borokni actually omo haino koyekjona borok oro chwng nugwi tongo. A borok borok, a borok borok area guriwi borok kintu no nukhna bum khitarjakmani. Ha? No nukhna o para o chini khumno nai kokjakma nukhna. O borok kisu kisu tongo chwng sino borokno. O borokno sino chwng jotesto. Sabo sabo amtwi oro amtwi mane activity samung khai tong. Omono tei chwng police bai kok salaikha. Hwnkhe omono chini dabi tongnai jeta borokno jodi chinnito khaiwi, borokno jodi punishable riya hwnkhe, kintu o area o bo kintu tei tongnani moto condition. Karon norok jotono sio, Takarjala o chwng sana thangkhe Tripura ni highest bai chwng oro jiti. Oro jotono Tipra Motha. Hwnkhe borokni chal obono kaisa nai tongo jeta, oro kaisa violence ekta khai chini borokno nai nai case rwnani. Obono borokni pre-plan. Ebong chwng tini khna paikha oro phaiwi je borok tamsa borok complain khaio, Tipra Motha rok bono kaso hwnwi sao. Kintu tamo wngkha gotona omo ulo khe borok dokaisa mili thanglaikha. Borokno chokranto khaiwi borokno chwngno kaso hwnwi sakha. Olai ai chini o para bo nugwi tongbai khe bwle. Dukan rwnai rokni scooty bo bokhugo, dukan rwnai scooty. Last khe borok borok se miliwi. Hoda jasongo khai borokno ekta chaos khai buini kok buini ekta khainani bagwi ekta mane tamni area o osanti rajyokota khainani bagwi ekta chokranto borok omtwi khai. Obo chwng to tabuk to tamni sana area bo to jotono tense wnglaijak. Omo hai khaino sujuk riglak chwng. Oborokno twi to ekta uansukjaknai belai kheno tongo. Ang omono sana chini o area ni jara BJP leader hin tongnai rok, jara BJP neta hin tongnai rok, kintu omo hai jodi khai tongkha hwnkhe obo kintu hamlaimung tonglai glak. Karon chwng omo kun din phano chwng naiya jebono phano chini area osanti ta wngthung, mane santi, santi tongthung, osanti ta wngthung, chwng jesa khai phano obono chwng rukya nai. Ar omo hai jodi wng tongkha hwnkhe buyano kwbangma sao. Omo bwtwi MLA, mane kisa khaino mane ugro wngna ja kok sao. Kintu chwng to naio, chwng peaceful nainai borok rok. Kintu chwng bui bai jodi amtwi khaijak wngkha khe chwng soijok khai manya. Karon obo chini thani bo sombhob ya, chini thwi gorom, chwng amtwi kunina chwng bui topre jabo khaijak maya chaya. Chaman twi twi chwng kintu amtwi khaijak maya chaya khe chwng 100 bar. Hwnkhe oro shopping amtwi choli tongo tabuk, chini borokno kaisa case riwi daily daily continue chini case na bai ready wngwi tongo borok. Hwnkhe amo hai chwng nubo nukha chini oro tabuk daily 10-12 jona khai chwng court o thangwi hajira rima tongo. Obo chwng kunino gosai manglak tei kisa jora nanai chwng, tei gosai manglak ulo khai chwngno dus ta bai. Sakrok le kebo dukhu da mankha? Chwng kaisa khana kha chini ayang Khumtai o tabuk treatment choli tongo, chini naikhung rok chana khai bai. Khereng, sorry, Khereng baro treatment choli tongo. Tei o to mal matter to onek khoti wngkha. Oboni chwng nailainai, salainai tongo, bahai khe tamo khaima nailaigan. Tabuk joto situation bo bahai? Situation to tense wngwi tongo, area to tabuk obo tamo wngno ang bo to saimanya. Kintu omo hai jodi wng tong khai to aboni daibar to sabo wngnai ba. Police prosason tongo. Police prosason ni bwskango no tini o jaga o attack khaijagwi tongo. Police ulta borok no protection rwi tongo. Tamni bagwi tini o jaga protection, protection na khe bwkhwi rok thangwi ridi. Tai nwng tini takhuk Nirmal nogo thangmani protection na ba? Just question ta. Hingke nwng police ki bono protection na ba tongwi tongna o jaga o? Police ulta niji phai attack khai phai. Omrok to totally tam hwnwi chwng police ni hwnwi niropekha da chwng bujiya. To oboni dai boni pura responsibility, police ni responsibility tongo o jaga. Tei chwng tabuk kok sanai. Let's see. Naigen tamo. Amoni pore thaima lainai ta.